Halo bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube Kang Diki Official. Kita lama ya tidak jumpa, atau sekian hari atau sekian minggu, sekian purnama. Karena dengan adanya kesibukan ya, jadi dari luar maupun dari ada acara keluarga, jadi saya sangat sibuk, jadi tidak bisa mereview satu persatu dengan video panjang. Kalau untuk pemesanan, dan alhamdulillah masih ya, karena lewat WhatsApp atau Japri langsung ya. Mungkin tidak pernah posting dengan video yang panjang seperti ini, dan ini juga menyempatkan waktu untuk video dadakan ya. Jadi ini videonya juga video dadakan, karena yang akan saya review adalah tinggal dikirim ya. Jadi mungkin ada sebagian yang saya review dan ada sebagian yang tidak saya review ya. Nah, kurang lebihnya seperti itu. Untuk yang pertama saya akan mereview. Yang pertama ya, karena ini juga ada masih yang jomblo ya. Nah, ini masih ready stock alias jomblo bos. Jadi ini berbahan baja Bowler N695. Ini kurang duduknya kurang pas ini ya. Nah, ini Bowler N695 ya. Kita buka bilanya. Ini panjang bilanya 23. Jadi ini panjang bilanya 23 cm. Untuk lebarnya lupa ya, tidak bawa penggaris. Jadi ini nge-reviewnya juga dadakan, harap maklum. Terlebar di sini kurang lebih 3,7 ya, 3,7, menyempit atau mengecil ke ujung. Untuk ketebalan sendiri 4 mili ya. Jadi ketebalan ini 4 mili, juga mengecil ke ujung. Untuk handle sendiri dari Mikarta ya, tribal. Sudah ada nama baja di sini. Panjang bila 23 ya. Untuk sarung sendiri dari Gidek seperti biasa. Nah, Gidek. Untuk ketajaman langsung ya, sudah saya siapkan di plastik ya, plastik cap tomat angin ya. Jadi di sini angin kencang banget, ini anginnya yang di luar. Bismillah, sangat tajam. Ini posisi atau kondisi bila sudah benar-benar full flat ya. Jadi tajamnya memang sudah ekstrim. Semakin tajam, semakin ekstrim atau semakin zero edge itu semakin resiko untuk atau rentan dengan chipping ya. Jadi juga perlu diketahui untuk bosku-bosku semua. Sangat tajam. Ini plastik cap tomat ya. Plastiknya sangat lentur seperti karet. Kita coba lagi ya. Berbahan baja Bowler N695. Sangat ringan untuk plastik. Ini tajamnya ekstrim. Lanjut di kertas untuk kerataan tajam. Dari pangkal bosku ke ujung sudah sangat tajam ini ya. Kelihatan ya. Untuk bagian ujung sudah tajam sudah rata. Sip. Bila kita pegang tangan kiri, posisi Gidek seperti ini. Nah, silakan bosku. Untuk detailnya bisa di Japri lagi ya, saya videoin ulang juga bisa. Untuk ketebalan ini 4 mili ya, Bowler N695. Ini dibanderol dengan harga Rp1.275.000. Belum mungkin kan ya, belum ya. Jadi exclude ongkir. Nah, untuk selanjutnya lagi ada ini ya. Ada handmade. Ini punya orang atau punya seseorang, ini minta diasa ulang ya, sama dengan pisau pabrikan ya. Ini tidak ada sarungnya, jadi ini mereknya merek Isel ya, ini ya. Merek Isel berapa senti ini ya? 23 ini ya, 23 cm. Isel ya, Isel Portugal ya.
Ini beliaunya minta diasah ulang atau dirubah mata bilah atau edge-nya dilebarkan atau ditajamkan ulang. Nah, seperti itu ya. Jadi ini yang dua ini Bapak Ahmad, Bapak Latif yang ada di Jawa Barat. Nah, untuk yang satu ini juga ini minta disarungin gidek ya, sama barusan juga diasah. Ini lupa ini ya. Oh ya, ini bila dari Pinang ya. Ini bila dari Pinang ya. Ini 2021 berbahan baja, ada tulisannya Elmak ini ya. Nah, ini ketebalannya segini. Ketebalan kurang lebih 2,5 mili lah, 2 mili ya. Soalnya tidak bawa penggaris bos. Jadi ini feeling ya. Jadi kurang lebih segitu ya, 2 mili sampai 2,5 mili ya. Ada logonya dari ini apa, Garuda ya, ini ya. Pinang Elmak. Sudah diasah ulang bosku yang ada di seberang, pulau seberang. Sudah disarungi juga ya. Nah, jadi siap dikirim, sudah disarungin gidek. Untuk ketajaman kita nyoba ya, karena ini juga sembelih, jadi nyoba tes ke plastik tertomat ya. Sangat tipis ya, ini kecil ya, kecil sekali. Mungil gitu, maksudnya genggamannya juga sempit. Sudah diasah ulang. Untuk di kertas tes kerataan dari pangkal sudah rata bosku. Seperti itu kurang lebihnya sudah disarungin. Untuk sarung kulit yang semula ya, nanti dibawain waktu dipaket, jadi saya masukin jadi satu. Yang ini tinggal masuk gidek ya. Nah, kalau handle mikarta cocoknya memang untuk di gidek bos ya. Nah, sarungnya sudah beres. Nah, untuk selanjutnya ada lagi ya, ini pisau pabrikan. Jadi beliaunya ini juga minta, beda orang ya, minta disarungin sama diasah ulang. Nah, sarungnya pisaunya ini Victo ya, Victo. Kita nyoba ya untuk review satu persatu. Jadi yang ini dulu bos. Nah, ini handle-nya Vibrok ya. Ini Victo 23 cm ya. Masih belepotan gitu, kotor minyak. Jadi dilap dulu biar sudah diasah ulang nih bos. Jadi siap gunakan ya untuk membeli tahun depan atau Idul Adha tahun depan. Edge-nya atau mata bilah sudah kita rombak, sudah kita lebarkan, sudah kita asah ulang juga. Dari originalnya atau dari orinya sudah kita rubah ya. Nah, seperti ini. Ini soalnya pakai kamera depan, jadi tidak begitu nampak mata bilahnya ya. Langsung kita tes ke coba begitu ya. Ini tisunya merek apa ya? Wis, mantap jiwa. Sangat tajam. Hasil sayatan sangat halus, rapi, tidak merintik. Kita coba lagi. Coba sekali gesek ya. Tajam ini bos. Hasil sayatan rapi ya. Just mantap. Lanjut di plastik cap tomat. Mantap jiwa. Sebenarnya kalau untuk tes itu ke plastik ini sudah cukup ya. Kalau untuk tisu itu anggap saja bonus, dan kalau ke tisu itu keahlian atau keterbiasaan. Ya sah-sah saja dan tidak masalah kalau untuk ngetes di tisu ya, tes ketajaman.
di plastik cap tomat ini sebenarnya sudah, saya rasa sudah cukup ya kalau untuk di leher sapi atau leher kambing. Nah, untuk kerataan tajam dari pangkal sudah rata bersih. Mantap. Sarung kideknya sudah jadi siap dikirim ya ini ya. Ini pisau Victorinox ya, yang Vibrok 23 cm. Jadi ngeklop ya. Nah, bunyi tak gitu ya, dengar ya. Nah, tidak jatuh, jadi sudah benar-benar kunci, sudah ngeklop ya, jadi tidak oblak atau tidak kendor. Nah, ini klop. Wah, pisau Victor disarungin di sini seperti ini, cakep juga ini ya. Selanjutnya ada Rosewood ya, Victor juga ya, ini tinggal 2 namun beda panjang ya. Wah, ini sepertinya sama beliaunya ini sudah di buffing ya, atau di mirror ini, atau mungkin diasah ulang lah, ini bekasnya kelihatan ya. Jadi ya sayang lah kalau menurut saya ini ya, karena ini juga hasil gerindaannya amplasnya beda ini ya. Nah, ini sudah kita rapikan mata bilanya. Kita coba ke tisu berapa menit? Oh, 13 menit. Wis nggak terasa sampai kebablasan guys. Kebablasan. Hasilnya sangat rapi, sangat mulus, bisa dilihat di kamera. Sobek ya, sobek sebelah. Kita lanjut di plastik cap tomat. Plastik cap tomat ya. Yes, jalan sendiri ya. Sip, mantap. Lanjut di kertas bosku. Tes kerataan dari pangkal sampai ujung. Nah, sudah rata. Nyoba saya kelok-kelokin ya. Nah, hasilnya seperti ini. Sudah disarungin kidek juga, sudah diasah ulang, siap kirim. Ini berapa senti ini ya? Ini 23 cm ya. Nah, sudah ngeklop. Sip. Tinggal yang terakhir ya, yang terakhir ini panjang juga ini ya, ukurannya berapa cm? 26 ya, 26 cm ya. Ini untuk lebar ini 4,5 ada ini ya, 4,5. Pisau Victorinox 26 cm ya. Ini sudah dirubah juga mata bilanya ini bos. Nah, mata bilanya sudah dilebarkan, bos, sangat ekstrim ini ya. Tadinya sangat lugas sekali. Coba di tisu lagi ya.
hasil sayatan sangat rapi. Sudah bisa untuk ke tisu-tisunya, ini juga lecek, tisu Tesa Kaunan. Coba sekali gesek ya. Wah, jos. Nah, untuk di plastik cap tomat jos. Nah, tetap. Untuk di kertas saya rasa juga sudah rata dari pangkal ke ujung. Yang kemarin ada microchipping ya bos ya, kalau nggak salah sudah dibenerin juga, jadi sekarang sudah rata, sudah tidak ada microchippingnya. Asik. Sarungnya seperti itu. Jadi N695 yang ini ya, jadi N695 yang ini N695 1.275.000. Silakan untuk panjang 23 cm, tebelnya 4 mili, lebarnya 3,7, 3,6 setengah. Nah bosku, kurang lebihnya seperti itu. Mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenan. Saya pamit dulu diri. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.